Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir tarif hazırlayacağız. Gerekli olan malzemeler: 150 gram kuru domates, yarım bardağı ceviz, küçük bir kaşığı kekik ve kimyon, tuz, karabiber ve kırmızı tatlı biber, pul biber, yarım çay bardağı zeytinyağı. Şimdi ben o çeşitli olan kuru domatesimi kullanacağım. Marketlerde satılıyor zaten. Ve o güneş ışığında kurutmuşlar. Şimdi açıyoruz ve bir tava içerisinde koyalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi su ile yıkıyoruz. Üstünde bir miktarı kaynamış suyumuzdan döküyoruz. Kaynamış su içerisinde 1 saat kadar bekleteceğiz. Bir saat geçtikten sonra gördüğünüz gibi bayağı şu şekilde oldu. Bir kez daha yıkıyoruz. Şimdi tezgahımız üstünde bir peçete falan koyalım. Üstünde domatesimiz yerleştiriyoruz. Bir peçete daha alacağım. Üstünde koyuyorum şöyle. İçerisindeki suyu çekmesi için üzerinde basıyoruz birazcık. Şu şekilde artık bir tabağı içerisinde koyalım. Malzemeleri söylerken size sarımsak pudrası da ihtiyacımız olacak. Söylemeyi unuttum. Şimdi söylüyorum. Blenderimizi alıyoruz. İçerisinde domatesimiz koyalım. Yarım bardağı kadar ceviz koyalım.
Sarımsak pudrası ekleyelim. Kimyonumuz. Pul biberimiz. Kırmızı tatlı biberimiz. Çok az tuz ekledim çünkü domatesim zaten içerisinde tuz vardı. Kekiğimiz ekliyoruz. Karabiberimiz. Ve zeytinyağımız. Sizler de isterseniz daha fazla bir miktarı ekleyebilirsiniz. O arkadaşlar onun miktarı şimdiki hazırlayacağımız karışımın kıvamına göre ekliyoruz çünkü. Hepsine birbiriyle böyle çırpalım. Bir tane gözlenmiş biber de ekledim. Hazır olan gözlenmiş biber ekledim arkadaşlar. Evet, şu şekilde bir kıvamı olacak. Karışığımız bir tabağı içerisinde ekleyelim. Şimdi artık servis tabağının içerisinde yerleştiriyoruz. Ceviz ve nar ekşisi ile süsleyeceğiz. Sizler de isterseniz nar ekşisi karışımın içerisinde de koyabilirsiniz. Doğradığım bir miktar maydanoz da ekledim. Evet, o tabağı isterseniz kahvaltıda yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün tarifim için bu kadardır. İnşallah beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.